Gusomana indamutso y'amahoro gusiragije kwasamura canke mu gukorora dukingira abandi dukoresheje ingingo z'inkokora twirinde kwikora mu maso mu mazuru no ku munwa tudakaravye kuko hari imigera yinjirana mu gihe wumvise ibimenyetso inkorora kururumba n'uburuhe budasiguritse hamagara ku nimero 117 itariha abahinga baguha impanuro hamagara ku Iyi ndwi, nk'uko byaba bitegurwa imyaka yose, ni indwi ku mwaka yamiba indwi tuvuga yuko ari indwi yahariwe amagara meza ku bavyeyi n'ibibondo. Kandi byaragiye mu kamenyero kacu, byaragiye mu migenzo yacu yuko vy'ukuri iyi ndwi ifise akamaro ntangere. Iyi ndwi rero yatanguye uno munsi mu gatondo. Murabe ko tuje kugira ngo twuguruze icesi ngaha mu ntara yacu ya Gitega. Iyi ndwi nawe rero tuvuga yuko ari indwi yahariwe amagara meza ku bavyeyi no kwibondo. Iyi ndwi yose ntizohera kubera integuro ukuntu imeze. Kugira ngo ibi ndabivuze kugira ngo mudufashe guhimiriza, muhimirize abavyeyi na cane cane, kugira ngo turazi ko karageso kabi dufise no ngari make ko tuzi ko kariho abantu ibikorwa nk'ibi bakunda kuvyitaba ku munota wa nyuma. Mwitavye ku munota wa nyuma bica bitugora, kubera muza kuza mwacere ku munsi wa nyuma tugasanga biratugoye. Iyi ndwi rero tuzoyimarira ku munsi wa kane, itariki 23. Mwumve ko atari kuwa gatandatu twe twari tubimenyereye. Dutanga uno munsi, tuzoyirangiza ku munsi wa kane. Mubwire abavyeyi bitabe hakiri kare uno munsi, babandanye baza ejo baze, muga ntibarindire ku munsi wa nyuma. Kubera rero iki kiza ca korona tugize iminsi dusigura, tugize iminsi dusigurira abantu ukuntu bacirinda. Iyi ndwi twavuze yuko yahariwe amagara ku bavyeyi n'ibibondo. Murumva yuko itokwijana tutanabasiguriye neza ingingo ya leta yafashe yuko muri indwi nyene tubana tuboneraho n'akaryo ko yuko tubasigurira ivyo kwirinda iki kiza ca korona. Nico gituma tuvuga tuti tubandanya tubasaba mwebwe muriko murafasha muri iki gikorwa c'ihimiriza, muhimiriza abavyeyi gukingira ibibondo vyabo, mbere n'abafise imbanyi baza kwikingira. Ariko kandi bahimiriza yuko bategerezwa gufata nka nkama izi ngingo leta yafashe zo kwikingira ikiza ca korona virisi. Umwe bavuze yuko umuntu aramukije uwundi ku nguvu bacamuca amande. Banyamaramvya, mugomba ayo mande yo kuramukanya yoba ari ay'ubusa, kandi tuvuga ngo turakennye, mugabo tuze turamukanya ku nguvu. Hari n'abandi babarenzako, kazubona amutarukiyeko amuguye mu nda, kandi umuntu akigira inyuma mugundi akamusangayo ngo ugira ngo ucupfe. Ivyo rero bitwereka yuko vy'ukuri tutarategera neza yuko iki kiza naco kigisibije. Aha muga tugashimira Imana, dushimira Imana yuko vy'ukuri ngaha mu Burundi iki turinze, kubera yuko ahandi mu biharuro twumva ab'iki kiza kimaze kwica ni benshi cane. Muganga vy'ukuri abamaze kuyandura baritura kwa muganga bakabakurikirana bagakira. Nico ciza dufise. Muganga niho ibara ryaraguye. Murazi yuko mu minsi iheze umuntu wese yiketswe ko ibimenyetso vya korona cyangwa nyina vyiketse ko yatereza kuja kwipimisha no gukurikiranirirwa i Bujumbura. No musi tuguruye icese hariya ku bitaro bikuru vya Gitega ikigo kijejwe gupima no gukurikirana ababa banduye ico kiza ca korona. Aho naho rero tubahamagare mwebwe mwese muze muradushira mu nyigisho, mu manama mugira, kugira ngo abantu bose bumve yuko ubu uye ku bitaro bikuru vya Gitega bapima kandi bagakurikirana abagwayi ba korona.